Sulaiman nyan nyang dalam kisah, ureueng laén han jeuet ngon jeuet. Ngon geubloe. Ngon geubloe. Jameun nyan geubloe ngon Abu Bakar, han keuneuk peudigé droe, keuneuk geudong peudigé. Brigade-brigade, tapi hana geupeuleumah brigade. Sabab dari geutanyoe lagèe na geupeugah. Na sahabat na ngon Nuaiman Suwaid, bukan Suwaid. Suwaid. Jadi, bak saboh watèe geupeugah jak lé Abu Bakar, Nuaiman Suwaid. Suwaid, neupakai nyang ngon Abu Bakar, nyang meukat lah, keudeh meunan keudroe Syam. Jak, sabab Nuaiman nyoe pun nyoe, ureueng gati. Pengangguran, hana keureuja. Nah, jadi meunyo na pajoh, hantom geucok ata gob. Hantom geuilanya gob. Meunyo ka jeuet that, peugah cara nyang makanan keunan. Geudong laku keudroe. Nyang jeulaih gobnyan meurumpok pajoh bayeue na kaya. Geudong lagèe nyan. Kiban keujadian, geupakat jak u rumoh bak keudè makanan. Rasulullah, Rasulullah, Pak. Mangat that makanan di bak keudè jih Rasulullah. Tak pajoh, eh? Pat ndai Nabi. Na warong bak mangat ngon. Mandum ureueng peugah that mangat makanan nyan. Padahai kan tu. Nyoe teuma tadron peugah. Nyoe wah mangat, han padahai jak tapajoh. Sahabat laén nyoe ka nyoe ka keuneuk meulaya teulom. Teuma karena ka geupeugah jak lé Rasulullah, jak ka geupeugah jak lé Nuaiman. Kadang nyoe tajipeugah. Nyoe Rasulullah lambung, padahai lambung, mangat makanan nyan. Beudôh trok keunan pasan makanan, bina makanan inai mangat-mangat pasan. Sahabat-sahabat pajoh, menurut Rasulullah pajoh. Nuaiman tadi ya. Oh, watèe ka trok watèe bayeue. Kan ka geumeungieng-ngieng lé ureueng hana bayeue. Neupeugah Rasulullah, "Bukan Nuaiman." Na bayeue ju. Idong kan pakat kamoe ulôn jak pajoh makanan keunoe hadiah droe. Boh, mungkin ya Rasulullah, kamoe rakyat jelata. Ha, masa lôn bayeue keu raya-raya ureueng peurumoh. Ha, droeneuh ka raja kamoe, droeneuh ka panglima kamoe, droeneuh ka rasul kamoe, droeneuh ka tokoh kamoe. Masa kamoe ureueng gampông jak bayeue makanan awak chik, malèe lah awak chik. Lé droeneuh peugah lé Rasulullah, boh ka keu jijok. Ha, meuripèe-ripèe jok lé lom. Na geupeungeut? Hana. Geupakat jak pajoh makanan. Jak, mang salah bayeue nak udeb. Até geupeubloe Suwaib, jak u nanggroe Syam. Suwaib nyoe manah tahu. Na geumè makanan lé Abu Bakar, peugah lé Abu Bakar. Abu Bakar na ho neujak, na meurumpok ngon ureueng, neukeubah inoe Nuaiman ngon sahabat nyan. Karena Nuaiman kreh keudroe, hana geujok bak Nuaiman, geujok bak ureueng nyoe. Nyoe droeneuh, nyoe makanan, nyoe makanan nyoe. Neujaga beugöt. Bèk neujok ureueng laén. Meuhana hana peureulèe that bèk neujok. Teuh hana ngon tapajoh lé geutanyoe, meunan lah neupeugah lé Abu Bakar. Soe nyang lakèe bèk ilèe Nabi. Preh geuwoe lôn lé bak Abu Bakar. Ka keujeuet nyan. Leupah neujak Abu Bakar, hana geuwoe Abu Bakar. Trép rupa jih lé. Nuaiman ka jeuet. Geulakèe bèk geuwoe. Hai, ka abéh trép. Hai geupeugah lé Abu Bakar ka hana geupajoh lé. Geupeugah nyan woe. Ka ilôn ka biet tadroe, mantong tu ilôn hana kupajoh lé. Enteuk ka pajoh lé awak kah ju. Ha, ilôn tadroe mantong. Han kujeuet jok ilôn, enteuk teuka nyang Abu Bakar, entah ilôn ka kuat ka hana kupatéh lagèe nyan, geupeugah han geubi pajoh ilôn, han geubi adak barangkasoe lakèe han geubi, leubeh-leubeh droe lakèe ka singoh tajak deh. Tapreh lé Abu Bakar. Han kabi ma? Han. Hai kajok jih lôn kajok ata droe, mantong sikrek mantong jih kabi, laén kajok keudroe mandum. Kapeugah Abu Bakar nyoe lôn pajoh. Teuka geuwoe Abu Bakar, teuka peugah lôn kujok sikrek. Geupeugah lé Abu Bakar, han geubi pajoh. Han geubi. Bi han geubi? Bi. Han kabi ka hana kuah, ka kubah jih nyan. Geupike lé gobnyan ka seuleusai masalah. Dan Nuaiman han geupajoh até makanan nyoe sabab geupeugah lé Abu Bakar han geupajoh. Mandua geujujur. Teuma gobnyan peureulèe péng untuk pajoh makanan, untuk bloe makanan. Geubeudôh Nuaiman geujak bak sagoe ramé-ramé jih. Geupeugah bak awak nanggroe Syam. Hai. Na lamiet bak lôn sagoe. Reuncana keuneuk kubloe. Nyoe kumè keunoe dan reuncana lamiet nyoe keuneuk kubloe. Na sahaya, na budak. Jeumot jih. Dan geupeugah kai. Makanya dia tak buat. Kalau dia enggak kai, memang enggak kai. Nah, kok enggak kai. Nah, rencana nak pulang. Padum ka pulang, hana peureulèe mahai, murah-murah. Barang kadu jeuet neubloe jeuet. Tapi na syarat. Peue syarat? Gobnyan lam niet lôn. Tapi, watèe eunteuk ureueng droeneuh neubloe gobnyan, gobnyan han geumaku droe lam niet, teutap geupeugah droe ureueng meurdehka. Kiban maksud jih? Óh watèe ka neubloe eunteuk, nyan tem neucok, nyan jih meunan droe. Hai tem mengaku jih lam niet. Pasti jih eunteuk imusu, isurak. Peue nak bloe lôn ureueng, lôn ureueng meurdehka, lôn ka lam niet, meunan dikeue. Tapi bèk teukeujot nyoe, memang jih peugah-peugah lagèe meunan. Ka keujeuet. Beudôh ureueng nyan jak, seutôt Nu'aiman, geutanyong lé ureueng nyan, "Pat?" Nyan. Ka keuh ijak kamoe cok kai ju. Watèe icok lé awak bloe, ikheun geukheun lé Su'aib, "Hai bèk neubloe lôn, lôn ureueng meurdehka." Angkanya ilmu lah. Kan meunan tapi peugah. Geuwoe Abu Bakar. Geuwoe nyan, geupajoh. Geucok péng jak bloe makanan. Geupajoh ju. Hai péng kana. Neuwoe Abu Bakar tanya. Su'aib ho? Ka ubloe. Dia peugah, pun peugah, ka ubloe. Pajan ka ubloe? Tak ya. Kupu ka ubloe, droe tak terima. Man gara-gara lôn trok woe ka ubloe jih. Meunoe ka. Ilôn deuk aku. Ha. Lôn deuk, deuk aku. Kan óh watèe deuk keuh, keupeue ka ubloe jih. Kan na makanan nampak. Hai bi. Ka lheueh lôn lakèe hai bi. Ipeugah lé jih han jeuet pajoh ilèe droen gohlom woe. Ilôn hana kupajoh le, kulakèe sikrek mantong. Nah, ka lôn peugah bak jih kabi lôn sikrek mantong. Nyang laén ka kubah laju hana kulakèe leubeh. Hai bi cit, ipeugah droe hana neuwoe lom. Meunyoe gohlom neuwoe droe na dak barangkaban hai bi. Man, bri gèt ubloe droe jih. Ho ka mè péng, pak bloe makanan. Meunyoe ho jih, ho ka iba. Beudôh Abu Bakar, geumè, geupakat jak Nu'aiman, ho jak. Oh, ka soe ka bloe? Na ipai mantong. Boyak keunan peugandong. Beudôh jak. Jak Nu'aiman ngon Abu Bakar. Itu ka diikat. Kai dikubloe lom lewat Mekah. Hai lagèe ureueng bloe kameng, bloe cahya. Susah kata susah itu ibu ureueng hana dibri ke. Sudah geupeugah lé Abu Bakar. Bukon thom lom. Nyan, nyan, nyan. Padub kubloe, padub kubloe. Hana meuhai beutôi. Nah, neujak Abu Bakar nyan. Nyoe lam nyoe ureueng droeneuh. Nyan. Tapi gobnyan han geumaku droe lam nyan. Nah, ureueng nyan hana geuteupeue nyang keubah gobnyan. Ha, apakah hana geumaku droe lam nyan, gobnyan geupeugah droe ureueng meurdehka. Ha, padub teuma neubloe. Neubloe droe, lôn bloe, bloe. Padub yue. Ka geupeugah lé ureueng nyan, "Sekian kubloe," bah, ya, mita laba. Neucok péng lé Abu Bakar, neujok. Neucok rip, neucok pulang. Puwoe teukeudeh u gampông. Ha, teuka lheueh Mekah nyan, ka woe keudeh u gampông. Ka woe keudeh u Madinah. Ya Abu Bakar peugah, geuceurita bak Rasulullah. Peugah Rasulullah tu. Hana, paling na peugah. That, that tu. Siat khilaf lôn ka lheueh ipubloe, Su'aib lé Nu'aiman. Pakon ipubloe? Pane deuk ipeugah. Man deuk ipubloe, ipubloe gob. Ilakèe kueh hai bi. Rasulullah dok tu lagi. Alah, hai Nu'aiman meutuwah, untung neudawai neuteupeue lam ni ka gadôh aneuk gob. Jadi Rasulullah nyatanya kok berat ingat tu. Soe nyang meurumpok Rasulullah neuceurita lé. Nyan bak-bak jamé jak-jak bak Rasulullah, nyan duek-duek peugah-peugah haba khém-khém, Rasulullah neuceuritakan. Neuceuritakan teuntang kisah Nu'aiman. Leubeh-leubeh awai meuninggai Nu'aiman ngon Rasulullah. Nyang Nabi nyan dak kamoe tuntut, ingat keu Nu'aiman. Karena hiburan.